seo I bar le ceachtar an dhéana nach Chluaisteáil. In seo ag gua Sheáin Sáirséal I Éigeartaigh a bhínis ó chud créie. Ní hé díal Sheáin an caint seo ná an mhúinteoir. Ach sa gá sin, níoadach duine bé fearrt Sheáin a líana, ná níoadach cainte bé I sceol a scaoile. Leichéad bliain óchan sa Máirtín bheag a rugab Sheáin ó Éigeartaigh. Bre faoinach a bhí an, mar badúil gar a faoine agus a fáisceamh as faoinachas, as na glúinte gael, ra gaimne siar go dtí heimse Chríost. Ba bhuan chomain a chur Sheáin éireann ná chud formhór na bhíoiní, agus ná formhór na glúna cróganta sin dé ahead agus maithid Sheáin héin. Mar bhí acúne Sheáin nach ra a mórán á lech cuaimsire ná chuidhá go na daoine a bhí beo in éireann le fada riamh lá. Ní ddíreoiliú sin gona be an méid sin a rá. Hialach Sheáin é héin, hialach sé an acúne le go bhíige, a chud eolais, chud samhhair féil, a chud faide, a chud dúireachta, a chud míneadis. Hialach sé anam agus a chorp, na buanaí móra sin a bhílach agus bheag duine gá lín, ba bhú buana é. Hialach sé iad gon Ghaeilge. Ní bhfuil be rá le chuaig bliana fiad nó as a chin, nach ra lá, na réidir lá Sheáin ó Éigeartaigh, nach near na séad a caint. Bhí sin na lá sa mála gó, nó as a mála, bhí sin na lá síra gó, nó gona bheith, gus ba vinnicí, beidir go lá síra gó. Ní a lá gan na léontaí sin lá éiread, nach near na séad a caint hon na Gaeilge. Sa meallach dúireacht dúireachtach acúneach, a bólas go Sheáin, agus nar bólas go gona beheile go mallachtaantais cén chuile na dhéana. Rinne sé an rutin fad hon na Gaeilge. Ba deara bhaide chúchalinn é Sheáin. Ba dhéon fad sí, ba dhéon gurchan an síl gar céana. Ba dhéon síl sin na nilghascí, ba dhéon síl sin na mórghascí. Ba dhéon síl sin a bhaina a chuimne, glas úr go brín brá. Ba dhéine a síl Sheáin Éigeartaigh. Inis, níle sagam duine a bé, ach duine bháin eile, sin é an taithid míal ó hicí thug a bheith san na Gaeilge. Gus ní bhfuil be a rá gur duine é Sheáin ó Éigeartaigh, duine gan bheirt a thug a mé, thug a síl, thug an anam fuair bás hon na Gaeilge. Tá bhí bean a rad chuide an dúireacht, agus chuide gan díalseacht inte héin, agus ba bhínig i deireadh sí. Tá solas nuofa in éiad Sheáin Éigeartaigh agus bhí. Mar sin, ba dúal go bénáte bhaid sé fód a bháis, go bénáte dangoch poc a bháis leis ina eifig fáilseáin. Agus ríist, ní misteach an cíimnú a gaint, írineach mas caint hanráte héanaí sé sin. Má tá fáilseach, má tá leitríoch Gaeilgeán ó 1902 ó 1904. Go bhfuil Sheáin
Margheallar gur úirt Sheáin ó Éigeartaigh go mbeadh Sheáin agus margheallar sin a bháin. Nis, ní ná díonach mo dearmad gur ar a bhar seo lí bheith a híorú. Nach níad a gaoth chéanna mar eibrí léia. Ní hanan is cuid uaigh dreamatar pái agus ar tuarastal a híor Sheáin ó Éigeartaigh lí bheith a chan eris rinn sé rud a behelle. Mar abur únmhar, mar abur chunsiasach ar chun na héireann. Agus mar sin a bháin ar rinne híor Sheáin ó Éigeartaigh a lí bheith. Mar rinne sé chuile hórtaile a nearna sé lena lín. Mar daibri sé go chóir agus go chóchaidirh agus go lúna buai agus go chlab leabhar agus go chúgáil náisiúnta na Gaeilge agus gáil líochtaí sin imimecht agus bearta eile ar a láimh gá manú nó ra sé rámfáirte chunta lena lín. Nis maran a chríomhar a bháil agus maire a nádas bheits náisiún na héireann an. Bei Sheáin Éigeartaigh ina bhar bua. Les luaite na bhí na ngluaiseacht. Le iad a chur a caismeacht, le iad a dhísa. Maran a chríomhar a bháil. Ach, sé mar thuaidh. Agus is trúaidh go thuaidh na scéalacht in bhaith. An bláimh, gur a díonna críomháige. Gur a tuairtean éir in seo, le méide gan ar Gael, le méide dúireacht ar is son, atá an láimh a chuid. Ní leagan le díonna, sílim. Ach, imris do chútaí a cháasú le na bhean, bríd, ar bí céile dionghalaí, má bhí céile dionghalaí an a díomh, le na bheirt chluinne, cían agus ílean. Le na ghaoine mhúinteoir. Agus ar nó le cúis na Gaeilge, nach baintrach a díomh a bhíonte go díneó. Achan í bháin, orí, sílim nach cóid, gealú imimecht, an nuaise, an ghuail gréise. Go na hiiscint, bhfuil sé go bhfuilgas aran, geasach ar an héin. An chúis ar chaim fearse a híal, a gaibrú go is go ló, gus be vinnicí gaoithe na go ló ar is son, agus a bhar sé bás ar is son. Nach stíanamuid, agus nach strícamuid, go mbeidh an chúis sin i grí faoi Chadhain. Tá lán daoine tá chulahhaine nó déir chulahhaine gur féidir le Sheáin ará gur Poblachta chaid. Sé sin mar ghealla gúil sé Maireachtáil is dáta a Dr. Poblachta. Ach a gcónaí díomh is stoilm gur a bhhad ní smú i gceist. Leis a bhacail Poblachtanach agus leis a bhacail Poblacht go má ná díadach intin nó méin polítíochta nó pártí polítíochta. Bhí rud a cinnte le gcónaí an, bu iad na rudí mu de gear a hortí grí. Bhí sé ag tón nach chuid Poblachta Sheáin, bhí sé gear a muintear na héireann, ceiste bhhainins an lúlis na rudí tar bu na néireann is, bhí sé gear an muintear bháin gan a chuib idir chulaí dám, chula eicmic deide. Tá chulaí dám an néireann sinna marí a bhá chuin, agus mu téan an seo, go fiús na daoine gans Poblachtána Européin, nó thug Européin san námatá caite, rinne sé a níhiad, le físin tón an pobl éidir nach a bháine bheitán, le sin nach go raim seoil. Lébe sa gás nach béta sé heachta grí go brach. In sin bhí Poblacht a ríist ag muintear bhíle géad cearacha hocht. Agus bhí daoine na héireann Ó gur fiú iad cuimhnúir mar Poblachtaí gúnaí chu gas go fiús William Smith O'Brien. Ach bhí na smaointe se log
a gapúchan go dtí seachtain na cásca gur tu go leagan úmláin cólíontach mar dearrá na smaointe Poblachta seo tháinig an nuas ó tón Deireadh Ó rí na féinine go dtí an píorsach bráidachas na Poblachta an píorsach agus sémas ó Canuíla. Bhí cialáide inis a géireannaí beidir bhealach nach rá revision seachtain na cásca go chóirsaí Poblacht. Poblacht an píorsa, Poblachta Canuíla, a sír, a neasplach, a tilhéin, deismhairteachtála agus cuananas a bheith idir a bheith na daoine log a chatilgís Protestant cholichanál acme néirin sa gáisiú bheith néirin na Poblachta ach acme chúis sin bheith deis céanna colaghine. Ach an sin an chéad rám is stíg nó dhéal bhí an chéad rud ar siad rud a bhhainnis leis an ábhar seo gur ghaid siad a tainim a bhí stát seo i Canuíla agus a bhlaide agus an fíorsta ní héan bhlaide go cínte nach a fíorsta stáití Canuíla agus a fíorsta agus a stáití treideamh feanna mblianta sin idir gá líon go dtí conran na bliana míle géad a bhí híon. Ghaid siad anam státa sin síorstát agus sug siad an agras nua ar bheith máltacha le hórta gáráidar a treideire hon. Tháinig dámal le státar í na dhéisin chuine siad a tainim céanna agus chean tamil chu siad bóba ach buhéon tainim buhéon státa céanna státa feanna mblianta sin a bhí díana géar leanúint chuileáine a bhí seasa hon an rud seo an Poblachtánaachas agus a Poblacht hinseire tháinig an nuas go dtí an lá an laineo tá siad a títe amach atropéin sa go deachar agur gur Poblachtóiríos go déile ránach Poblachtóiríad ach tá méid se cínte a gúnaídí go dóiglim gur bhain rud a cínt seachas téir gur cinál a cínt míú seachas téir muid lí a bhí sa bhacail se Poblacht agus Poblachtánaach an duine a bheitchan na Poblachtánaach gur chéal sé sin rud a cínt seachas duine bheitcha maireachtáil le státa éireannach. Bhí na drámaní seo a bhí an ar fad le man línsa. Bhí siad a réintin gur heasta Poblachta Canuíla bhób. Bhí siad a réintin freisin gur heasta Poblacht ghaolach bhób. Poblachta Canuíla, Poblacht sóisialach, Poblacht na cóhéise, Poblacht arhuagra na cásca, Poblacht a ghaolach, Poblacht ar bhí an gailge an príomhhanga bheith inte. Bhí Poblacht an Poblachta bhí an le man línta freisin a nuas ó 1960. En canál Poblachta eicim sin ag na daoine seo is Poblach rointí. Ní Poblachtónaí is Poblach rointí. Ní léan in a gáidíide chadagus is léaram a bháin na drámanaí atá na sráideanaí ag géara dearafú go raibh tír amháinaí go raibh stáit amháinaí agus go raibh Poblachta amháinaí. Agus a rísteile tá na céanán faoin Gaeilge mar bhfuil a Gaeilge téici ag na daoine seo tá Poblachtóirí ar a féin is an sa gása go bhfuil. Agus an bhuille a rud eile tá na daoine seo legad tá Poblachtóirí ar an féin sásta a bháltrid dhéanana agus iad a dearmh bháltrid na léontaí seo héin is stígus tíosadá agus tí mugandáil a go isteach sa ggóhharga agus hebrí céan sort dolan cín mar a Poblacht baint amach agan. Well, bhí sort canál cín cúnthá curta agan faoi smaointe le go meachsagan ce ó déirin a bailile ar grí tá bei sí seosplaí bhí an coppla mí beidir is sásanna mar tá sí faoi láthid mar tá sí chuás go háid ar an bhain an conra tráchtála ach is bíle buic na rudaí sin ar fád
a gcuin cultúra, a gcuin chráchtal, chola chuingéile a bheith stoilm sa gúharga, mar go be sasanna is tréine a bheith an seo ar a tígan é seo go bíad is tréine a bheith ar a tíbse go dain, agus ar an nábhar sin gur be cultúr hasanna an cultúr sláidir a bheith ar a tíbse gan dain agus a bheith go an tíbse gan dain isteach san Europa. Bei deireadh linne tá páis ar mar chinne. Ceapan tú gur tábhachtaí dúine mar náisiún mar sin ceiste chomharga ná ceiste túisceart agus ceist a héan tú na tíre mar bhítar a tracht ar inis. Well, ní dóilm héan go bhfuil an chaimlinn teidir na rudaí seo. Ní hé sin bháin nach sílam mar dearach gur méadú ar i chéaliad, gur forlíonna ar i chéaliad, chuirgás ceist an chomharga, tá ceist nátsblacha se geistin seo. Tá ceist seo, tá ceist marachtal a presin agus ceist gileagaid ach tá ceist cultúr agus ceist nátsblachas na tíre a gceist agus mátá muide a gáil isteach sa gúmharga agus gon muide bheith ar néir ní smú nó go fiús gon bheith nach éan éanad folatíocht nach fiúán wasaí. Mátá muide go leir sin nícem gúil céala be go nach muid go fiús a trúán. Ní áirí me bháiltre nach go nach muide trúán leis na séchún de hort isteach bún héin, mar ní dóile go mach a chéile seo. Máirtín, i gceapantas sa grála tá na politiciúirí sa tíbse tíre sa deisceart gur an dobhachar na dhealar na daoine ar fad, maidir le poblachtanachas, maidir leis a ggóharga, maidir leis an ar fad, nó an ála nach díginn siad ceartá siad dhéana. Well, ní dóilen go bed an canach le a clúnach a bhín sa gúnaí ar siú le lech politiocht, díginn tú héine seo, nó díginn, ach tíbh mó gan cheanailte politiocht i lug. Ní dóilm gur beta sé de gera dhéana an dála muló go chuir amach mar dearach, beidir go sé critiach a péin gur ar leas na naoinetá siad, beidir é, ach sílam go bhfuil siad i gcinál cruachais mar bhín stíine gúnaí sin agus choláit agus a ríab go gaithe sé damhna dhéana ar rud seachas ar rud eile agus sé damhna tá sé dhéanaan seo ar a rud éasca slí na síráide. Is éasca chuir a gás ibe i ddíle mú hasan amach be chósaí géileagaid agus be chósaí cultúr. Ná fiochan leis na rudaí sin a chuir ar fáil gún héan béidir an nún san áil go meach riint bheith íbarte le díana. Íbarte bheith na daoine sin sásta díana. Ach bu dhéanaí an aragún chéanana bhíar san ach na héntaachta, bhí na haragóintí economíocht an bhathir san ach na héntaachta go mbeadh seasanna agus san riochtaontaithe i ní an riochtaontaithe ar fad. Well, ní hen cás céanna inniu agus aimseir ach na héntaachta an daoine thug ach na héntaachta an crí nó chuide go mór lena hort an crí. Ní hé ór hasan na bháin nach muinte na héan. Well, ich léir las caiitileach go háid agus tá an bhíocht na héntaachta go na daoine sin na daoine doctorráistí níharm go láidir lánach go na dheach na héntacht. Ní dóilen go ben cás céanna. Cead bacháid go ghuioín se dhéanais daoine nach mainin leis a rialtas na grá ghuioine, maidir le cuasaí poblachtanachas, maidir leis a túisceart, maidir leis a gúmharga. Do chuidir. Well, is dóilm an dí cuasaí cúmharga lechar an tosa. Go gáil na daoine heachta amach agus ránach go gaithe siad fiochan te dús le na hiiscin ceattá gceist. Rud atá gá cheiltear a puoi láthid go téan céir déad na rudaí a gaithe siad cosúaslób. Nó gaithe siad tort fúp sa gcómharga ní dóilm go dearnú seán agur fiochamh lena dhéana a cha bháin rudaí tá lech Poblachta agus drámaní mar seo drámaní do dhéalte an tóirtin. Ní dóilm go duine begear a bhín a capar an rute a bhíú go na daoine agus má bhíon bhótíocht mhór capar fiochan lena daoine a chuir sa gró go mé sé tásta le amach agus bhótáil agus gáil a naí. Maidir leis na sé chundaide faoi láthid sé arm hasanna tá cinneall na sé chundaide. Mar go bhfuil arm hasan na sé chundaide is stoilm go meach rud thart éasca go leor. Go meach bheith muintear na héir an go meach arm hasan na sé chundaide.
Mías na sé chunda, sin sé leagan amach a bhecha go héine dí bhar rót. Tám hasan na simí. Tá cad agan ilog a bheith nar Poblachta. Ach ciúran i raun se góp. Ciúran i raun ó panacht gyda gas amachas as a Poblacht beidir acharáid nach ní dóilm go mech sé seo ála stoilm go dicudí sé steach. Mar sin héin. Spéidir Breandán Tún live láidir. Well, sinna dúirt me nach núsáidin. Nach núsáidin. Ba coppla blian go nach se go cheartach mar cimpa na arm hasanna cínte a cha mach arm hasanna I mí as éirin fád a tíú se go suasa ní stoilm go a cuasa géiran í bhechan bhaid sin amach. Tú go núsáideach tú a live láidir na arm hasanna in íon sin inis. Well, wedi be, mach se, wedi be'r beidir eina. Gapan tú gur chóir arm an stáit, gael trasna na teorin inis. Gapan tú gur achas siad. Ní hapan gur achat, no nach siad an cyr gas an nora, nor I bhechalach an isúr, ní hapan chorbe gur achat is trasna, ach capan go mchat go dicoch. Mas tú a siad. Gus me dis go na bhean nach leachbóid. Rach cím na bód is leichiad blian, gur a éid eileán. Beidir go gap a rud románsú lei sin, ach ní dóilm go léon rud románsú, chopadas vín go mín éon rud románsú, sé sin géalári go nokol románsú, te géal hapóideach go nokol, ní dóilm go mín rud I mar sin mícheat, a de charm na héiran, trasna cyr gas go dí tíú waga, go deide, agus mar me dí seán nach lepóideach chloig, bheach rud a cintín tak, go bestair na tíru seán, meach cíimneid, agus a chuneoch mhúinteoir a tuaisceart, do dhéiltear fe leiciad blian eile. Mar ní sin héan, sin builletan seo, mhúinteoir a tuaisceart, in dramach go bit ásta a bheith na néirna, iad sin a bheith do dhéiltear. Sin go binen rud mór, chopad sa bhain sé lumsa mar Poblachta agus a chopad agus a hiicimin scéal. Agus man an íon harm a stáite ar chóir go ghuioine eile íana meastar. Well, is cóir, méid go chopad agus a détaí éigeanna, nach tar locht a bháin agam chuile rud a díntar agus is rud atá deacad. Níor fúna bethar armsa na ní roiíab a gáil trasna tóran agus tá sí cá protestún. Ní tíim ní stoilm má hasín an canál se caithe go mecha sásta caitilga chas a bhaint ásta protestúnacha. Ach, is stoilm má hain arm hasanna gur hasan tagan coga chorgus nach na daine sin, gus hasan tá a chor. Má imín sin as na sé chunda is stoilm go réiteach a scéal mach bhaid héin. Agus ceapan tú, gúil sean sa bichan, go níon na siad é sin ráineoin héin, go deo? Ní heapa mé, mar tás agad chodálaintí nach tá na sasan í seo, bhealaí. Peidir le éiceáil, peidir le éiceáil a pud a dain ní raga sé den nín nó gur sé raéarnach ní raga sé dáte be tá Gibraltar níos ní raga sé. Níras aga mar sé fíorthábhachtach sna tíochadí, go tábhachtach is a híltear a níos Breandán Ó Siar, sé mo bhharúil héngra sé tábhachtach a gúna agus gur a daine anna bhí tréanar a híomh gur gas léama má lísa, agus gur a daine gúna bhí an tréanar a híomh mar chu siad sí réir bon agus rud é mar sin. Ach sin rud mór sin hálas sna blianta sin gur jaala gur scailtearm na Poblachta I ngálaid. Ach níras agam bhúil sé seocha tábhachtach an nuair sin agus síoltear a níos, mar na daine a dáin an arm na Poblachta, sílam gur béan mhharúil a bhí acab, gur sóisialaí I bhí na lán acab, ach gus ceapsiad go bede an taon chuile panacht an arm na Poblachta, a bhétaí rud a bethe dhéana na cospáirí bhí acab héanach ar I gríe. Agus bu chosúlacht is nám, mar chuir gasúlacht éibneir sé ná andal an cííana. Pártí iad na fáil bu iad an dramar a grúna níar go nábris ar begus bu iad na náisiúnta, agus bhí sé nachholí ra le bhla I ngálaid a náisiúntaach te bhíacab, agus an taonhheach a bháin I bhétaí dal an cíine bíana ina naí. Bu le bhaine ba náisiúnta a ná bhí sé téin agus snéad a bhí arm na Poblachta geíon is na blianta sin. Mar sin héin is fíor gur arm na Poblachta
gur bíadh dus na léintach í gorma, sé sin má bud ram fasistach a bhínt op sin, agus is bhí freisin chu gas na Poblachtóirí, dram garm na Poblachta chuag an Spáin agus a hána ceráis, gur ghlacha bhd eis ríist an arm na Poblachtaíad. Agus gur a cadach go tuairimí, gur a siad nána go tuairimí a chuidir be gan bhóran an cían an arm na Poblachta mar sin. The gasúr go henmhór leis I gCamus, agus tá cuiide go caintear go fóil, tá siad na bhí rástanis. Agus hí sé anmhór fad leis na daoine. Hígad ar héin go duine ar lethe. Agus dúidir é seo, nó go dánig sé sin gon tír, bhí ar a mesmad ag múnteoir a bheith bhainte na tíre. Bhí a gaiide ó hala insna múnteoirí an uair sin, agus ní rá an Máirtín Ó Cadhain. Crum a gás ní bheith bhainte go le bhainte na háte. A bhí teach ag Máirtín, bhí teach agams, agus hestiach an teach ó am go céirú le dása bheithechad. Ní ligach Máirtín am a hen iad isteachán nó go bhíoh muoite na háte céad a heachtainna ina géteán ar dús. Máirtín is cinnteach le sin. A bhealach eile freisin am líon hog fé dúirta rialtas agus dearúnachad. Go dúiridís Jonetas go bhúinteoirí na Gaeltachta. Tháinig Máirtín thugamsa agus dúirt sin ceart an ghlacha le sin. Ba níl me henga ar rénos, agus cén fábhfuil van éid dearm, muna deis níl gaigh na múnteoirí. Bhí críniuiste hengáideag na múnteoirí an sin ará leis rialt, a gír rialtas ag an Jeffro leis Jonetas. Agus go Máirtín agus Sheáin Mac Aonghusa agus Mhéinisteach agus Cuireamar an éid. Bhór lár spríé sin, bhí fear as cíl an ar císar agus daibrise, fear mór goman na éon teohíá, fear bear a fear a chéin. Agus Johnsa se bhí cáin agus fuin péin, hín sé mér fuing mar sin. Polítíad a táhain agus sé deis. Well, in the sin, who Máirtín go Chadhain Warren sin agus bhí chuid triplo de héine. Sérin sin in sin, bhí an sean canúnach a bhí an bhí sean bhór leis ar dús, agus an vesige héir. Sin a bhí mesigar a gcónaí leis an gataíana. Agus ní seo a cainte sinna agus tá sé go léir marh, ní hí an canúnach a bhríse, a gaspag na gaiibh bhríse. Chuir sé litir an a thugam san sean canúnach sin faoi agus dúirt sé go riach síle na cosnaire go le bhealach. Bhí caimín amach casa leis a sean cennen mór na héin, ag gneasbag, agus dúirtúr bháin go dhéanaine sé go súrach go fánach leis a sépí na balús I ddío sé. I dí bhéim an cábas sin sin, bhí sé dribáid góir mar haáil sé chud papéir. Bhí sé ráte le an cábas rudnarhíor go go bhaintecha. Agus a sin aspag sin a rénos ní a cíl na réastan a rin leis. Siúd an fear bhí go háta caiintear gotrótón agus Robert Emerson chug slú salach ríráid ní bhleaí. Amach sin fílar bhí an sin rudnach bhfuil signa daoine. Bhí principal Sinn Féin a gceist chulua agus Deireadh Ó ba tromlach na Sheáin a ghrúchtáil sa mlíon míle agus a hochtéad. Agus go pád agus a hiiciam faoin an darna dáil le mo líon héin, ní raibh bhaint agam ar mis riamh Sinn Féin, ní raibh bhaint agam leis Sinn Féin, ach hiic me faoi seo dearach muid scatí go cheart tóchan a bheán, a me sé bun deadúna go leordín amach a bhótad, go dramó go le amach a bhótad, go gaiidí smóta go bhainteoir Sinn Féin agus go meach dram nóáin, go meach éirí nó a sean dram. Cho fad agus a hiicim ní lánan is nach duine bháin atá na éide ar a Poblachta. Agus níl sam gad a hálós na a bheith duine seo bhád bhain an nánachad mar is duine gríúil agus duine cróga a mas mo gobid na a bheith sé ar lár nach tá se le le rééis go mééis sé ar lár bhfuid a cínt. Níl sam gad a hálós go chóirbocht na Poblachta san am sin. Well, muide a bhí an óglinn na héan na blianta tíoch agus blianta carach chur a gás, ní raibhhaint agad le óglinn le Sinn Féin ar bhealaíid bhí ebris agan ar Sinn Féin, ba chuide gon seandramiad, an seandrama deicech muid chuideacham ó lá go lá in na Sinn Féinigh agus in sinna chéad láile go seaasa go íana fáil, seaasa go íram cín teile le tóchan le go leisteach sa dáil an bhí se beidir a ghuiar a chupla lára bhí sin, agus a réon chorpa chuide gon go glúniad nach ra mór an óla seacanear a glún bhílan I géad fí dógus ar chuide go nordaí bhí nanimstáil agus narthal agus mar sin de blianta sin agus bhí an rúteán a gúnaí an canál drochadra spéidir is carta ortein sam a bá a bhín a gnóige ar an níos
Ach an na hananta sin bhí chuide go na Sinn Féin í seo chu gas Breandán Ó Cadhain. Roir sé semblian míle na géiti cha híon, roir sé policy an IRA a hí réide, agus roir sé go pipeline leitach ag na pápéid, agus cíimlíon na bhí muid le cétagan, gorchil dára le lína chogus nar bhfuil atá plán gan bás, go ra muid lé pápéid chiarí go hálaigh. Faoi imarháil bí ag Breandán Ó Cadhain agus ag sceilg bercan na Sinn Féin í bhór agus gan dánadáil a chur a naichéile a bhfuil atá phlána gan bás na Poblachta nó na chuaid agus bhí muidin sin agus chuid ar muinteoir go donna nar néag muistíomh mógus mar sin nach buiad an níacha muid cíala bile gnáil se ar a ghainte agus bu dhéan warú bhí agan gur cúdit go dastóch áram a néirin a ddíoch leis an nuad a hapú le cúditá nó cinál a cinint buile millete a bhuala leis an Poblacht a chur an náraim agus Poblacht Locht Aibre a chur ar bon buiad an smuoine bhéh go is muagan ní dhearn an taram gilisteanach seo tá néirin. Nar rhaid yn naid yn y byriob, chwarir, nach yna mwyntir heir, sy'n emyd o'r rhaid y tarm sy'n yn naid. Niach aswlech al armal ag afel sy'n Ewrop. Agus, miletach da fi nir, nach y liab o chela, hig na dyn y frysyn, gaharid o halag rasio pwy onal gwyna mar liamelos, agus ewn sy'n chynnyla, na blianta sy'n, agus pwy onal, an pápéir sin an Poblachta a Breandán fead támuil na agarróid éid hiic siad gur rahád níos mó ná Poblacht neasblach a testáil agus a leabba chéile bhí na smuointe seo mar dearrá teachta mna chéile hí na smuointe le á gruniú an mna chéile smuointe faoi chóir sóisialta. Wel, sydd na chéad jamli an ys mas o wylus, sydd ag ei wyl se. Tog tag y tocros môr y chéadwyd, tag yn gant yn y tabacs, tas i'n tog alhart, ag ys o saidiwr, ys ti'n môr ffadag, ys tas i'n tog brenw ar y fel, ag ys dyrtw lat ein mas, dwi'n cynnar ach asio wain ys y lach, ag gwac ys estimpin bag o docym, ys ys yn anach mach ein llywad. Bet o farir ar y ffosta, cyn nhw gyda tasio gael mae ein letir an nhw, mae cwpla pin, le cwpla pag, y tach nhw, bet o Chabwyd PC môr ag arsil fwy hala, mae'r talpanin o môls ydy y tochltain le hacht amach o mynd y campo, baw telegus fi reban mar yw dyn, agos mar sy'n agos fwyr mynd garo, agos yn sy'n fi dyn yw nach ramor an ôl siac, fi rang yn ei ans, fi llehwyr eich dan, stadier, os chylwr mar siac, fi gylio'r dyn yn siac, ys ydw fi am tob dyn yn ach niarn am mor ang llehwyr eich tchariaf, agos syl féimúil, bríomhar a bhí chacab, beidir gobal, tréans mar sin, agus bu deacalob sin tathú le léhóireacht agus i chéad deile bheith cainteán agus an náte míon nimar go cainte, beidir go ben chéad deile go bheith canál cúchéile an ús go faoi háláán agus gábhar seo tháinig asiantas a deaghine, bhí nimar bhí na dtíine ráda le chéile réon cos ní hógam seo. Dag an ahrúir gaoine tuvistíon. An gailan tú a déanaachta idir haidiúí idir dhéhanna agus gáirdaí. Wel, is stoilm go muilín se, ní cheapan go gáilin do duine chu daonach go brach, nach stoilm go muilín se go mór, nach gurinn tú an tímar o di go ansím tí o mohantam, go muilín do chu trú agus go muilín rodíile, chur gas cíimním se daram mis go húfásach mé héan chur gas ládaring me amach, ní ríar me hecht amach chur amach me, dig amach me chur amach ar faról me, dot se le mag amach ní ar sé íirta mar heti me faoi góra visin faoi. Ach, na hannig me an was ráid í chonne agus mo chud Máirtín Henry sarm siadi na héad i dachmund a saidiúí sa gampa agus na has me Breandán well ní chud sé mór an intu sem pe mo déine mór an chomlan pe mo déad i réon chor ach vi sé ná le chamáile sin iad ach coca bhí na daine ach bailm go fáda ar eisiríis ní a fúna behram bhe mo sa síl, hí fati sam an síl, hí nimor go cáil tegam ní sam ce a hálach be mo sa síl a bhhaidin sin
stoi go bed ein chéad iarachta runne meile mé héna chuide bheúnte ríscon saíal dul menne marcha, agus rug pólí ar séochlógad máide agus cean go ráide agus chuid mé aige an náte cín agus ní heáide se rinne mé cumrád í mátín bhí mucapla mí a bhí sin lábe begam ach rug sé ním cúil cíarm agus rú sé rah me tá me go chuir de Meric agus go dóirt as go do cuat agus jaú prísúna a se láit cín robáiltein. Well, dan se níos mór a fáil nach bhfuil áidir se cru mar eis go tó brísún de stres cum le dan se tá chuúg blianana caite hána amán. Sa mé sin posta bhí ag Máirtín Ó Cadhain leis an campa géh in Ágáil. Agus fin mlíon 1956 bhí sé gabar mar stadthelvíise chu ran gan eistrúchain. An bblion rih sin tá Dáithí Ó mar olab le gailge a gláiste na tíóide. Agus thug an som líon 1956 thug Dáithí Ó Máirtín isteach go láiste na tíóide, tu nearna tú sin a rathaí. An ní cheadar rá gur thugus isteacha ceapacha a gláiste na tíóide, nar a hána isteach mar olab tuigeachtom ná raibh an éireanna bhí an ábalt ar an obair a bhí le díana bhí dhéanamh gceart, agus go raibh gain le duine go meach an Ghaeilleán Ó Chúchas a ggé, agus go meach cáilíochtaí sa na tríochta ggé. Is at rudde a foiir mar amach ní nach húna ná raibh éana bhain in éana an éireann go raibh na cáilíochtaí a bhí a stáid bhuain ach Máirtín Ó Cadhain. Tuigim, agus cé mar deire leis, cé mar bhí sé mar mhúinteoir? Well, de mhúinteoir úntach ar fada de réir mar hiigim, mar ní bhainneach sé le bíasa bheit láhéad agus na léachta, tá is go ní féidir leis an ódal isteach i ggéisteach leis na léachta, ach ba léir go raibh na méid léon anna híochrach ar fad chun léachta son. Agus níor bhéin ón é sin, mar gan bacant le nós mar scríóid, le na chumas ar an nghailin, ach dhéanach sé anna chuid olú cháin. Sé sin le ra hífa dul isteach a léachta, agus beart mór papéri i ggé. Taide agus scrúdú dianta ggé ar gach faib, sar raich sé isteach in éon lécht bheog thuach pas churmisteach, bach an obair chéanna dianta ggé. A gcónaí tá léachta hé leon a raich isteach a lécht, le súil go ghuinódíist ar rodéigen agus iad na seasamh ar gusa. Níor sin do bhairtín riamh. Rathaí, bhá agus bhór le Máirtín Ó Cadhain coláiste na tíóide. Céir de cheap an coláiste dó, céir de cheap na holamh eile dó? Well, is dóilm go raibh cion i gCain éis, go mórmhór na daine bhí am an scrúdathe agus rudíad an taisan, mar Máirtín an duine buchúisce go meach na pampéirí cearta ige agus na marcanna choristeach ige ceart. Ach a fáirte héin sa chláiste bhí anna bheasa go héir, de higadar nar ar óscoile den gná taise ach mar sin héin go raibh cumasú na scríóireachta ige agus gur chuine anna bhaid góile duine anna dhíireach anna bhacánta. Hanne sé sin leo. Rathaí, deirtar faoi Máirtín Ó Cadhain gur chuine trodach a bhí an. Duine antrodach ar fad agus luitir an rud a hálanún dealagan le fágnar an tar idechis. Bhí tusan sin, céir de bheas tusa agus do lehéide faoi an meallach díireach a bhí leis a gaiinach ar a ghuisin. Duine é a chruid, go duine é Máirtín a chruid ar fag a héal. Ar son an phobail gur fáiscach as é, pobal na Gaeltacht. Agus hiig sé gur bhar chéile éire agus an Ghaeilleán agus an Gaeltacht. Ba bhrí sin nuair a hiíoch sé í a gáir an chusar bulg a dhimmart ar an Gaeltacht. Well, héach sé le baine, chaimí éis sin ará, héach sé le baine, ach an endoch rééis sin? Well, a tára meile, an tára drisúna atá léirin í lá na cháram atá le status quo chasin, scumma cas a status quo a mecha tír se agus beidir go mechhui chean beidir go ban sa gása go mecha tír se bhui chean go pla blian is sellh hasam na rísna agus an choras trachtal agus scoilehort. Sé dhéanam sa tára meile sin le status quo a chasin nach tastí na áram. Ar bheith chuspóir agus chuspóir, éon chuspóir
Poblachta na héireann na bhunúchail agus ceapadí sin deis bhealach a bé, nó chuoine bé cuasaí damhanta nó cuasaí na héireann nó bhealach a bé mar sin. Agus is mámrad gomach áramán na gcónaí. A chaisneach agus a heasach ceart go na heicbí buailte nó na heicbí díreola tá néirin agus tá neartach go bán. Chur gas an nglailteacht, chur gas an loch daibre, chur gas felliméirí díreola tá dáteach i néirin tá caiile go talún agus mar sin. Nó mar léir de fena bliana muinte na sé chundan. sé an cíine is fearrátá gomanní sé Máirtín Ó Cadhain ná nuair a chéad casach orm é i 1937. De bhí sé i gceannas na háchaí go máileart lia nuair a tháinig mise agus Breandán bíon isteach in airm na Poblachta dúis. Is sin Máirtín a thugus isteach sin. Agus de bhí sé i gceannas na háchaí an am sin agus Máirtín thuúrach na léacht doing ag an am sin. The in-session Poblachtánig doing na daoine a bhí sa rang sin aige, the in-sé ré blódí doing. Smíníam sé Máirtín sa champa leis nuair a thusnaí sé an na rang na Gaeilge an sin, nuair a bunaí sé na Boháin Gaeilge, bin Boháin a go raibh tuaim is 10 nó lachéad fear an nach raibh cad agin ach Gaeling a labhairt as na Boháin sin de tháinig go lán daoine amach nuair a tháinig amach as an chorach. De hanad amach go lífa leis an Gaeilge, bhí an Gaeilge achab agus de bhí mise hain in san bunrang nuair a bunaí sé as de sach. Ba ré blódaí sa chuaigh seo. De hiig sé nar a bhéin wahas daoine sa civil service nó daoine sa rialtas nó daoine sa na party políteachta ag léirt Gaeilge inis agus a ríis. An rud a bhí ina aigna ná go gachach na gná daoine na KRD, na hobrahóirí sa cathrach, na daoine sa tútha, iad siúd go gachach siad sin a bheith ag léirt an Gaeilge ina gná uibrithe a rihan lei. De bhí sé a gcónaí ar thaobh daoine buachta, de bhí sé ar thaobh na choismúinteoir, de bhí sé ar thaobh na airm na Poblachta a ngach rud ar ina sé. Agus dúirt sé ó amháin go gachach airm na Poblachta a bheith anna gcónaí, gur a bheith airm mhúinteoir na hÉireann é, airm na Buachtánaí é, airm na choismúinteoir é, agus go gachach sé sin a bheith anna gcónaí chun taobh leis na daoine seo. Ba bhfuil an cína bheith mar Poblachtanach, mar beall de airm na Poblachta. Sé mo thuairm gur bheith agus tá mise sásta leis gur a beall de Poblachtanach é airm na Poblachta é a rithe héal. De bhar sé mar saidúir na Poblachta, mar chuidúir na choismúinteoir agus de fuair sé bás mar sin, agus amárach cirfar é mar saidúir na Poblachta. Orí, sílam nach cód, galó imicht, an nuaise, an ghfuil gréise. Go na hiiscint, bhfuil se go bhfuilgas aran, gasach ar an hén. An chúis ar chaim fearse a híal, a gaibrú gais go ló, gus ba vinnicí gaihéan a go ló, ar is son, agus a bhar sé bás ar is son. Nach slíanamuid, agus nach stríchamuid, go mé an chúis sin a grí faoi Chadhain.